Meraba, ürmetli seyirciler! Haberler informatsion programması canlı yayında, men onıñ alıp barıcısı Midat Halil. Bugünki yayınımızda böyle haberlernen tanıştıracaqmız. Rusiye ilhaq etilgen Qırımğa elektrik bergen şeritni kesti, neticeleri nege alıp bara bile? Siyasiy mabüslernen bağa qanun, siyasiy mabüs statusını Ukrainada ne zaman qanunlaştırılacaq? Qırımnıñ Taygan safari-parkında arslanlar tışarı çıqarıldı. Advokat Sergey Legostov uydurılğan ukrain diversantları Vladimir Dudka ve Aleksey Bessarabov işi boyunca apellâtsion şikâyet berdi. Bu aqta advokat Qırım haberlerine telefon vastasınen haber etti. Diversantlar işi boyunca apellâtsion şikâyet berildi. İmayeci taraf şimdilik mahkeme oturışuvlarınıñ protokolları ile operativ qıdıruvda bozuluvlarnen alâqalı mahkeme materiallarını ögrenecek. Ondan soñ apellâtsion şikâyetke ilâve materiallar azırlanacaq. 2016 senesi noyabr ayında Vladimir Dudka ve Aleksey Bessarabov Aqyarda tevfiq etilgen ediler, olar istifağa çıqqan ukrain arbiyleri ola. Olar yarımadada terakt azırlağanında qabaatlanıldı. 2019 senesi aprel ayınıñ başında Aqyarnıñ işğalci mahkemesi olarnı 14 senelik şiddetli apis cezasına mahküm etti. Rusiye tecavuzından zarar körgenlerge bu yıl da tazminat tölenilecek, olarnıñ aileleri 100 biñ grivna alacaq. Tölevlerni Ukraina devlet bücetinden vaqtınca işğal etilgen territoriyalar nazirligi yapacaq. Bıltır 77 ailege yardım kösterilerek, 69-ına red etildi. Qırım haberlerine bu aqta Ürriyetten marum etilgen şahıslar meselesi bölüginiñ yolbaşçısı İgor Grib ikâye etip berdi. Ukrainada siyasiy mabüslerniñ resmiy bir cedveli yoq ve nazirlik bunıñ içün bir qanun qabul etilmek kerek olğanı aqqında ayta. Al-azırda işbu siyasiy mabüslerniñ cedvelini halqara vesiqalarnı qullanıp Ukrainada çalışqan uquqmaye teşkilâtları azırlamaqta. Menim ağam, 2016 senesi tevqif etilmesinden evel Energodarda yaşağan edi. O, cemaat faaliyetinen oğraşa edi. Biz devletni siyasiy mabüsler aqqında tüşünmege mecbur etemiz. Biz siyasiy mabüs statusı aqqında qanun leyhasını ileriletemiz, çünki şimdi siyasiy mabüslerniñ resmiy bir cedveli ve siyasiy mabüs statusı da yoq. Biz devlet mesüliyetli olğanını isteymiz. Olar böyle yardım etmek kerek, bunıñ içün qanun leyhası qabul etilmek kerek. Şimdi Yuqarı Şurada 82 05 numaralı qanun leyhası bar, amma oña rey berilmey. Sebebini bilmeymiz, çünki İnsan aqları komiteti dekabr ayında oña rey bermege tevsiye etip, Yuqarı Şurağa yolladı. Siyasiy mabusler, bu qısqa müddet, amma biz böyle siyasiy sebebinden tutulğan şahıslarnı adlandıramız. Resmiy cedvel yoq, çünki onı yapmaq kerek olğanı belli degil, qayda yazılğan. Bu aqta iç bir qanun yoq, bir taraftan Tış işler nazirligi, başqa taraftan Vaqtınca işğal etilgen topraqlar nazirligi. Men bilesem, beş yıldan berli bu meseleni qanuniy ceetten çezmek kerek edi. Yuqarı Şuranıñ qararı resmiy dep tanıla, böyleliknen tahminen 50 adam siyasiy mabüs dep tanıla edi. Amma bu cedvelge er kes kirsetilmedi. Bunıñ içün eki yönelişimiz bar, uquqimayeci ve devlet yönelişi. Amma devlet yönelişi içün vesiqalar yetişmey. Bıltır Nazirler Şurası 328-nci qarar çıqardı. O, bizim nazirligimizge aqrabalar ya da yararlanğanlarğa 100 biñ grivna miqdarında paralı yardım bermege izin bere. Bundan ğayrı, Ukraina prezidentiniñ emri bar, anda bizim ukrain siyasiy mabüs Levko Lukyanenkonıñ adına stipendiya teşkil etilüvi aqqında yazıla. 2018 senesi dekabr ayında 31-ine köre 77 aile para yardımı aldı. 2019 senesi başlanğanı 2019 senesi başlağanınen Qırım ve Donbassnen bağlı bir qaç uquqimayeci teşkilâtnıñ umumiy cedveline 70 adam kirsetildi. Yazıq ki, biz onı darqıtmaq kerekmiz, çünki daa bir çoq insan Rusiyeniñ Ukrainağa qarşı yapqan ücümi sebebinden apste qalmağa devam ete. Qırımda Krasnodar vilâyetinden çekilgen elektrik şeriti kesildi, dep yaza işğalcilerniñ Krıminform informatsion agentligi. Krımenergo matbuat hızmeti haber etkenine köre, tedbir mustaqil sürette yarımadada Tavriya ve Balıqlava isitüv elektrik stantsiyaları öz energiyasını işlep çıqaracaq vaziyette çalışqan maalde Qırım energetik sistemasını teşkermek maqsadınen yapılmaqta, dep haber ete energetika boyunca mütehassıs olğan Mihail Gonçar. Qırımda elektrik kesilüv meselesini. Betmez, dey. Energiya şeriti Qırımnıñ istiqrarsız çalışqan energetik sisteması vastasınen qomşu Rusiye Federatsiyasınıñ regionı olğan Kubange problemlalar çıqarmaması maqsadınen kesilecek. Qırımda Aqyar civarında işke tüşürilecek eki dane buvğaz elektrik stantsiyasınıñ istiqrarlı çalışuvı ekinci bir meseledir. Bu mesele onıñ istiqrarlı çalışuvını çezip olamaz, çünki mesele onıñ qurulıp çıqmasından ğayrı, onıñ işke tüşürilüvinen de bağlıdır. Aslında, mesele bütün elektrik teminlev sistemasınıñ rekonstruktsiya yapıluvınen bağlı ve bu iş asla yapılmadı demek mümkün. İlhaq etilgen Qırımdan blokadanı lâğu eterek, yarımadanı mal ve energetik yaqarlıqlınen teminlev. Ukrainanıñ birinci prezidenti olğan Leonid Kravçuk, Ukraina prezidentlikke namzet olğan Vladimir Zelenskiyge böyle bir teklifte bulundı. Bu aqta Rusiye kütleviy haber vastaları haber etmekte. Biz Leonid Kravçuknen bağlandıq, o, bu malümatnı bizge tasdıqladı. Qırımda yaşağan ealinen munasebet quracaq çeşit türlü usullar qıdırmaq kerekmiz. Qırım kanalı bizi içün paalığa patladı, onı teminlev ve kerek derecede tutmaq da paalığa tüşe. Ve suvnıñ da dünya yüzünde şekillengen özüne has bir fiyatı bar, em elektrik, em de başqa şeyler de olmalı. Anda yerli memuriyet bar, o federal okrugğa kire de. İlk evelâ yerli Herson, Mıkolayiv, Zaporijjâ vilâyetleriniñ memuriyetleri vastasınen olar arasındaki munasebetler tüzeltilmek kerek. Daa evel Vladimir Zelenskıynıñ taqımı vaqtınca ilhaq etilgen topraqlarnıñ blokadası lâğu etüv meselesi kün tertibine asıl da çıqarılmaycağına denilgen edi. Blokada lâğu etilip, Qırımnen alış-verişniñ ğayrıdan canlandırıluv Ukrainağa ne şekilde tesir etile bilecegi aqqında halqara uquqçı Boris Babin ile halq deputatı, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ reisi Refat Çubarovdan soradıq. O, kontslagernen iqtisadiy bağlarnı qurmağa teklif ete. Bu lagerde çalışqan qaravullarnıñ, yani, olar Ukraina vatandaşlarını çekiştireler. Eger biz Qırımnen ticaret yapacaq olsaq, elbette, bizim vaziyetimiz fenalaşır. Bu yerde biz sanktsiyalarnı yerine ketirmege ya da red etmemege talap etemiz. Bu Qırımnıñ işğaliniñ tanılmasına doğru atılğan büyük bir adım olur. Bu Rusiye Ukrainağa qarşı tecavuzına doğru atılğan büyük bir adım. Bu ğayıp oluv oğrunda ve bir qaç devletke qarşı atılğan bir adım. 2015 senesi küz aylarında faaller Qırımnıñ grajdanlıq blokadası adı altında bir aktsiya başlatılğanları aqqında hatırlatıp keçmeli. O vaqıtlarda memuriy sıñır üzerinden yarımadanıñ malnen teminlenüvi kesilgen edi. Aktsiya 2016 senesi dekabr ayında Nazirler Şurası ilhaq etilgen Qırımnı malnen teminlemekni sıñırlanğan qarar qabul etken soñ toqtatıldı. Göñülli Alim Karimov martnıñ 27-sinde ötkerilgen tintüvlerden neticesinde tevfiq etilgenlerinden biridir. Evinde onı apayı ve üç aylıq qızı bekley. Üç aftadan berli Alim Rostov vilâyetiniñ SİZOsında tutulmaqta. Er afta salı künü bizler Qırım birdemliginen beraber işğalciler tarafından tevfiq etilgen qırımlılar aqqında ikâye etemiz. Nevbetteki levhamız ise Alim Karimovnıñ ailesi aqqında. Martnıñ 27-sinde saat altıda evimizge sürip kirdiler. Qapanı qaqtılar, aqayım turıp, maña qıyın dedi. Men anterimni qoyıp, başıma yavlıq atıp yetiştirdim. Aqayım qapanı açtı, Sakin oluñız, lütfen, evde üç aylıq bala bar, dep ayttı. Aqayım ne içün kelgenler aqqında soradı, olar cevap bermediler. Soñ orderni oqumağa başladılar. Şu adamlarğa işte şu iş boyunca keldik dediler. Evni tintip başladılar. Biz qıralıq evde yaşaymız, mında aran bar, biz onı qullanmadıq. Bu aranda eki kitap tapılğanını ayttılar, kitap dolabında eken emiş, amma olarnı köstermediler. Evge kirip masa üstüne qoydılar, bu ne dep soradılar. Aqayım, men bilmeyim, qaydan tapıldıñız, dep cevap berdi. Noutbuk, cep telefonı, aqayımnıñ iş telefonını, vesiqalardan ukrain ve Rusiye pasportlarını aldılar. Aqayımnıñ episi vesiqalarını aldılar. O, SİZOğa siyasiy mabusler içün yollanmalarnen oğraşqan edi, siyasiy mabuslerniñ ailelerine yardım ete edi. Bu vaqıt içinde, yani bu yıl içinde o, ailemge yaqın oldı. Babam daima öz dualarını saqlay edi, amma şimdi Alim aqqında hatırlatıp ağlamağa başlay. Qırımnıñ Taygan safari-parkında yañı sezon açıldı. Açılışqa yarımadanıñ çeşit köşelerinden yaşağan sakinler keldi. Safari-park yolbaşçıları arslarnı qışta tutulğan volyerinden tışarı çıqardılar. Programmamız ise soñuna yetti. Siz içün studiyada Midat Halil çalıştı. Hayırlı aqşamlar!